Rahayu pang duang tali. Pokokné malam hari niki jeg pang onya ajak rahayu, wau Mangku Dugbyor sampun rahayu ping siu, tiang ping duang tali. Bisa matangi Ida Sang Hyang Prajapati to. Lamuné nu bleganjuran di semuanya. Suba ada spesialis itu. Ya pang dombel kan mah. Kapal segera berangkat. Tapi luar biasa. Bin kucit ya. Awaké mau ngelah kéné. Dosén awaké né kéné-kéné doang. Sing nyén sing orén pesu. Apa? Paling pesu. Paling pesu nyén. Pesu. Misi masandal. Eh, jang sandal jing. Jang. Sandal jing ya. Ditu. Udah ditu ya. Eh, ini malah ngapa pelih cuma sandal ya. Pelih. Sing kéto sengap sing masandal, sing masandal, cing idian cing masandal anéh. Wah, wayah né. Abulan nutup jalan. Loh. Sok, lu parade bangké. Rahayu pang duang tali. Pokokné malam hari niki jeg pang onya ajak rahayu, wau Mangku Dugbyor sampun rahayu ping siu, tiang ping duang tali. Bisa matangi Ida Sang Hyang Prajapati to. Lamuné nu bleganjuran di semuanya. Gedé bayuné pom bensin, Pak, to. Man bensin bersubsidi bleganjur. Tapi luar biasa, tepuk tangan dumun ring semeton sareng sami. Ambulan liwat, ambulan matekep jalan. Wih, gubernur tedun. Pejabat tedun. Wah, kayang sisia tedun mara. Tapi luar biasa berbanding terbalik dengan situasi di Malang. Di Malang berduka, iraga patut ikut berbelasungkawa, tetapi jangan kita menjadi sebuah orang yang memang meniru hal-hal yang negatif. Mari bangun spirit positif. Pang nyak tetep gumi Bali. Oh, ini lah. Jani bo ngancan wai, ngancan magenepan gumine to. Bin ada bule negak di pura. Tongos akine gitu. Nah, nyen peliang, coba pikir nyen peliang. Apakah kita menjadi orang Bali dengan konsep budaya pariwisata, napi pariwisata budaya, nenan kayune ajak onyo? Bulene sing pelih. Iraga lengeh ne. Bang macelep ke pura, nak di luar sing ada ngomongang sakral, sing ada ngomongang tenget. Karena iraga di Bali, tenget dengan sakral berbeda ngajak suci. Yen suci nika di samping gemah. Suci ada dagang emas. Yen di Bali nak tenget niki ingetan. Len pengertian tenget. Makanya ada bahasa dia. Ngaben. Apa itu ngaben? Ngomong ngajak bule, gaib nih. The ngaben is a cremation ceremony. Apa dah, Pak? Nunjel bangke. Apa onyo nak ngaben nunjel bangke kali itu. Cuma ada di Tabanan metanem ngaben ya ada nih. Adi kan onyo. Sing onyo nak ngaben tuh kremasi. Yen kremasi jumah tuh mambuh anggone meron tuh kremasi ada itu. Padahal nak tiang bingung. Kurangnya mara cemengan maca pak 129 meninggal. Wih, sebet kena. Sepak bola di Indonesia memprihatinkan. Tuh gua karena Persekalo, Persatuan Sepak Bola Kalah Lonto. Per tenga, tenga main bal, tenga nguber wasit. Ini, Bu. Makanya iraga di Bali yang calonarang ajak 3.000, 4.000, 5.000, liak bertebaran. Undangan online niki. Ada liak sing teka karena sing bisa muka Zoom. Jero bendesa kok ngenikang, "Hak, hak. Padang sampean nih ngundang liak internasional. Pokoknya seluruh dengan link Zoom tertera di bawah, ada liak katok." Karena atenga liake bisa ngereh lewat Zoom zaman Covid, ngereh sing dadi. Kesemone lewat uli jumah dadong tadi nang liak di Tabanan. Muli jumah ngereh. Murid sudah siap semuanya? Masing-masing setra ya, sangkal suja tancepang, tancep, nengkleng. Nyelies, ledet, pon nengkleng. Yang ngudiang dadong di kamar ternyata ngurukang liak. Di Bali liake perlu lestariang, yen sing ada liak di Bali sing tenget gumine, sing ada jelema jejeh kenane madan sema. Di Bali tu. Pempatan jangin liak. Misi gitu, wah, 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 wah. Ngebut, wah, kacau. Yen bejangin liak, nyak sereman di bedik, makala kurenan jangin mau juang, nyak muruk liak. Sing bisa wi, melajah nyilap-nyilapin bol. Sing bisa nyilapin bol, ane di malu nih silapin malu. Oh, kalau itu hobi. Aduh, yang hidup nak ngalih kurenan depan bisa ngeliak, karena nak liak nika adalah hal yang paling spirit. Makanya nika ngeliak. Liak nika berasal dari kata li, li artinya air. Li itu air, makanya asal beli jumah pasti meyeh. Oh, li artinya yeh. Makanya Bangli, Bongli, cek li itu yeh. Li itu artinya wanita, makala asal wanita pasti meli. Niki sastra nih. Makala yeh artinya luh, luh artinya li, makala nak luh nika disebut dengan li. Bali, Bali, li, li itu yeh. Makanya Pulau Bali diwatesi dengan yeh. Makala ada istilah wewedangan antara dangin dengan daja, antara delod dengan kauh, diwatesi dengan air. Wewedangan, wewedangan desa Pakraman, batesan api tukad, pangkung, kelapa, dan parit. Tuh, angon wates. Makala iraga di keluarga nak luh watesin asal pun nak luh galak. Pati kapah man yeh tuh. Makanya cara ngebuang kan kecuin bungut nih. Kuna nang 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 gitu, bocah ceng kebes tuh, pati kapah sesek nih. Di pas pulas tuh ngerok. Nah, itu. Yen man nemen talu siap Bali itu jebok. Karena luh to artiné yéh. Luh uling di gunung, tukad luah. Luh uling di pasih, menék mebet mancuh. Maka pertemuan antara luh pasih, luh tukad disebut dengan luh-luhan, kesuwen-suwen, ke bawah, loloan. Né artiné. Maka iraga mayadnya pang nyidang ko Nyoman yéh, nyak ujan-ujan. Wah, wah, ujan angin, wah, wah. Rumah ujan angin orang, padahal ujan yéh, misi angin. Nak Bali to unik to. Maka nak Bali nika nak sing bisa maca sastra. Nak Bali pidan tua-tua pidan ada sing bisa maca sastra, ngaé ental bisa. Lucu niki titiang suksma luar biasa. Pura niki, wah, hebat. Si WC dua. Cukit basangnya malah. Persis kerané misi lipiok. Misi olas. Hidupang jebos kerané. Ngapa tiang akuat tanggung kan? Jaga medal nika. Bayi prematur tiang ini warnané kekuningan to. Ke bayi prematur to, hepatitis A ragané kuning. Udah ngalih yéh bokéwah. Tapi aget masih ada. Nang berpikir, ngencah berpikir jani nak Bali pidan seken jani nak truna-truna jani ngawag ngencah asal ada tongos mang ngencah. Yén pidan sing dadi ngawag. Dija tongos tenget, sing dadi ngencah. Oh, nak pidan berpikir, di semua ngencah, jadi di semua undang-undang, mau, mau, ya. Ada liak puruh, kata. Wah, parah nih, parah. Coba dia gitu. Aduh, kéweh nyatuang gumi yén to satuang lemah peteng sing berangkat-berangkat, tapi luar biasa. Pesan jero mangku dalang dubya ring ringan sapunapi. Iraga pang pageh dadi nak Bali, tetap ajak ngemong budaya Bali dan jangan pernah berbangga dengan budaya lain tetapi melupakan budaya tanah kelahiran iraga di Bali. Leluhuré bedueg pidan, dueg sajan, yén sing dueg leluhuré bé sing ada iraga, makala ada tiang lah. Ampura né. Lah nak dua. Wah, kéné jani yang, apa carané yang? Oh, kéné yang. Wah, di sastra ngarané yang. Nah, pidan nak kéné, nak ngisir. Wah, to belog to. Tapi kita ini adalah produk gagal karena lahir dari generasi yang bodoh. Kalau mau menyebut generasi kita adalah generasi yang hebat, maka kita terlahir dari generasi-generasi yang berkualitas di masa lalu. Itulah leluhur-leluhur iraga. Tompel jelas pada bel. Ngabel, ngabel. Ring segegong sanggar anu guyuban anu kénten. Nah, tapi wah, jelas. Jangan lalu pakai nama gong beser. Nah, kalau gong beser nanti beser terus lu. Sekogong kénten. Lurasin. Gua suka gaya lu. Ya, lu lama nggak ketemu sama gua, lu udah beda-beda. Lu kate-kate gue apa? Gue memang kate. Lu sang ring segegong beser. Wih, gong aja gitu, yang. Nggih, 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 gong puluh, silakan. Bel. Mai ku. Kiap matané to. Liak. Suba ada spesialis itu. Ya pang dombel kan mah. Kapal segera berangkat. Tapi luar biasa. Inilah Padang Sambian yang luar biasa. Ngelah gumi kéné, Ci. Iya, cang mula sing ngelah gumi kéné, tapi cang bangga terhadap Padang Sambian. Jelas bangga, cuma Ci sing ada calonarang tuh. Iya. Au. Nutup jalan naik tinggal begitu mikir suang rangda buung. Iya, kenapa? Au. Nah, biarpun kita, tapi kan bangga, kita sebagai orang Bali harus bangga yang ngidang ini desa-desa di setiap Bali. Inilah menunjukkan bahwa Bali itu bersatu lewat yadnya, lewat agama yang luar biasa. Tapi yang ngidang ini terus pang misi masih celekontong mas. Iya. Au. Mangkal dijo ci ben ngalih calonarang kéné ngidang nutup jalan. Panggungnya harmoni, tapi ribuan masyarakat hadir untuk menyaksikan calonarang. Hebat, coy. Sing kiap-kiap penontonnya. Tadi gitu. Minumnya Pertalite. Pompa bensin tuh bojog. Makanya ini pompa bensin bojog, pompa bensin Pertamina. Jadi bojog. Ketingan sih. Jani ada cewek bangun kudang jam pangkat ditu. Kemudian nyolek jet kau, ingaran. Makanya kéné hebat gumi Padang Sambian, dijo ci ben ngalih pementasan calonarang berturut-turut sampai lima kali hanya di sini di Pura Dalem Padang Sambian. Jani calonarang, ben mani calonarang, ben puan calonarang, ben delon calonarang, ben pedang dino calonarang, raga jani kecepok ulahan. Belum ini ya. Sampai bulan pidong dino nanti ulah itu biar ada pelin pas itu. Siap. Ye, itu semua. Siap. Tolong ini diulang-ulang ini covid. Ben bulan, ben tanggal 26 Desember udah mai ben. Kemudian? Meresik. Sing ngigel? Apa tuh masih nyampat kayaknya. Apa nih? Anggala pelajin ngaji ngomong. Cang mara ngencal di pojok dajan Bengis Perantenan. Ijo. Ada pocong ini. Adi pucat jeneng cicong gitu. Main kan? Apa sih man pules? Adi gitu. Manundangan bangsa terus ngundang tiap peteng. Nggak bisa tidur aku mah. Itu sih ngencal. Ini ada WC di ini. Boring kerane misi di pio. Hei, bojog, ibu. Terus sing lipio. Tuh kerane misi telepon. Kring, kring, kring. Bocah malu kering hidup, Bang. Mau simuh cangnya gitu. Begitu suwe di cang ngengek ganti langsung cang pergi. Yén to ci ngidang ngenceh di tengah nang 10 menit gén bangga kok ci. Masalahnya muka pintu nih aja ngunci nih mak lo. Oh iya dong. Engsel sing misi katik, kuku kene angkat. Di memus sih bencang kene. Muka pintu ke 15 menit, yén ada jelema normal pingsan dong. Makanya Cina macam-macam biarpun gitu, WC ini kenapa bisa mangsit gitu? Iya. Karena WC dua tapi masyarakatnya botong awéné wajib Padang Sambian terdiri dari 14 banjar, tiga wilayah Padang Sambian. Padang Wangi, Padang Sambian, Padang Sambian Kaja, Padang Sambian Kelod. Gitu. Padang Sambian Kaja, Padang Sambian Kelod, Teduh Ayu. Iya. Apa tuh? Ini tuh. Iya, iya, iya saya. Teduh Ayu, Karimun. Gitu. Oh. Manakala belajar di 14 banjar di ini Padang Wangi, makanya kéné membludak sama balik, makanya Padang Wangi ini pura dalem nih. Kéto melah pura dalem baru makejang apa ngawin pura bisa berdiri karena persatuan masyarakat yang luar biasa. Wah. Ini gedé, muti. Apa ngranang pura nyidang menyujuk? Ya karena tukang makanya. Hei, yang saya ada masyarakat, ini orang cuma yang tukang. Oh, cang sing nawang isi tukangnya takonin lo. Ini kada maya tukang. Makanya masyarakat ini maya, Yan. Dini nak LPD gedé, sing perlu masyarakat maya tukang. Di, PD LPD, nyi LPD dengan LPD, Lembaga Perkreditan Desa, LPD, lan pada duéné, LPD, labo pura désa, masyarakat lah dong. Wah, wah, itu. Ajian macicang aja aji nutur kéto. Bumi Padang Sambian nih. Pura Dalem nih. Pura Dalem, pokoknya dini paling spektakuler. Tadi gitu? Ida Betara aman. Tadi aman? Polresta tahunnya. Asal ada liak demo langsung menjaga dalam masuk. Doji. Au. Asal ada liak macam-macam, lawannya ajak ke penginapan. Itu tuh. Sukangin jajan peken. Lo malu. Lah, tawang gini. Idan konen mau winten gitu ke kayaknya. Ih, semua. Ah, punya orang-orang yang cing, orang jak kurang sana kalau macam. Nu nganggo wong ben selain itu. Namanya karo belah, aku nu satu selain kopi sih. Tangguang kipas angin bakat. Aduh, sabun sih aku, aduh. Lanjutkan. Ya itu oyongnya. Iya. Semua. Oh, bobak semua. Oh, iya kan? Waduh, watangan temusan tuh. Bunga, bunga apling gitu. Tuh, awak ini Pura Dalem, ya. Ini orang Pura Daken, ya. Jelema campah, kelur dadi jelema, bajen masih jelema, meh. Asing-asing manusa Bali tan menang, ane menang lawan ane menang Pura Dalem, mungkin sakti dia jelema sing dadi sing lawan ane menang. Inggih itu Betara. Ane ngawak. Sing orang Pura Daken, mana Pura Dalem, apa ngawin Pura Dalem besing nih? Apa? Lawan nih. Waduh. Apa maunya kita wani lawan sira? Tadi apa tuh? Ayu anunaning pariyatna. Uling setepak pecen waton. Aduh, benabo brengsek. Siapa ngibo layah basange? Ah, udah ya. Ben, ben apa ben? Apa ben? Nang bos, nang bos nih. Ben kucit ya. Awake mau ngelah kene. Dosen awake nih kene-kene doang. Bos. Sing nyén sing oren pesu. Apa? Paling esok. Paling esok ini kan. Ayo kemana? Bisa main gini nah. Pesu misi mesandal. Eh, jang sandal jing. Jang. Sandal jing ya. Ditu. Udah ditu ya. Eh, di mana kau pelih cuma sandal ya? Pelih. Sing kéto sengap sing masandal, sing masandal, cirian sing masandal aneh dan wangi. Sing aneh apa sang? Pelih, pelih masandal. Ini jangan dinas aja sandal eh. Cing duwe. Duduk, Ci. Iya, Cing. Duduk, Ci. Kéto sing maksudnya sandal itu sing pas. Apa sih, Ken? Sing pas anak. Di pas nih, hormat dulu deh, Pak Desa. Jadi mak panitiane benyiapin Benyiapin karpet, sing kalau lah ati cina bedek. Ujang, apa lagi sana? Jang sana aja. Yuk, jang, jang ini. Ngelah sana lagi. Cing. Ujang sana aja perintah, cie. Eh, Yén nawang wak dadi pragina, belajar mah gudang, gudang tidak, gudang tiban jiwa dadi pragina. Hah? Gudang tiban jiwa dadi pragina, leng dita ji belajar etika dari pragina kéné. Nyén to. Nyén. Etika apa nyén? Etika sopan santun. Wih, jan ya pada sana sih gudang nong sopan. Lah. Tadi sopan ngamah di sopan santun. Santun supaya apa jadi mangku. Cing, cing. Lok, cing. Iya, cing. Cing, lok, cing. Jang sana, cing. Jang. Jang, jang, sana. Jang. Ini sandal juga. Itu. Jang, itu jang, itu sandal aja. Sandal aja. Saat kamu butuhkan kamu injak dia, sana kamu buang di sana. Kamu. Sandal jang itu ngoyong di piasane bedur. Oh, di pias lo, kok. Ini nih apa nih bantilan di dhuwur ngoyong sandal menak merah nih. Menak apa? Nike. Nike. Makanya Nike cang ke dengan wantilan. Jang, sandal, sandal jelek gitu ki sombong. Ngomong sandal, sandal mahal, eh. Apa, apa? Sandal kararapil ya, kan? Karpil. Yang muda karpil, anu mahal, kararapil. Dek. Nama? Sandal cang bermasalah, anjing. Mencing ke sandal, cang sama sandal jadi wong. Eh, liu, apa sandal apa, eh? Cang ngigal lo bojog. Saya ada ngigal bojog. Ngerti, ngerti. Ayo malu pecalang tuh, pecalang apa tukang cicil tuh? Wong cetas nama kantor. Léng, kenal, Léng. Titip, jangan, jangan. Udah, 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 beserem, beserem sana. Udah, ini mau sana aja. Titip, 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 titip. Alah, dah. Aja, nah, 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 nah. Jangan gitu. Nah, Om Swastiastu. Ke sana. Patung tuh, ya. Nah, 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 nah. Nah. Ada di itu, udah. Sana, mal. Dang. Nah, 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 nah. Doang, doang. Nah. Nah, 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 nah. Kenyat yang iya boleh bebelih, kenyat. Aja, ada luarnya loh, beli. Petang aja belum lagi. Rokoknya mendudak ini. Tadi jam uyut sini ada orang. Ini coba. Dok. Nah, nah, tambah jodoh dapatnya. Cuma dia besu. Enggak. Ini juga ada besu. Otaknya kan sama suami sama suami. Sing, maksudnya jangan undang. Nah, nu ngorta dah dua cing dia cing besu. Ih, kamu ini mana jam besu? Sing, cang mau takon, adi bisa cing besu. Iya, karena cang di tengah, usah. Makanya besu, cang. Bener, nying cing orang mulai tengah-tengah di besu, cing. Kamu kerja sih, namanya. Ini, nah, sebenarnya, kamu olah keempat, kamu olah keempat. Ini, nah. Bener, nying cing orang main. Kamu nying orang cang. Kita sih nawang, kok. Iba anjing ada konek. Ini ada konek, boy. Maksud, cing? Nih, nih. Iya. Cing. Loki. Iya, cing. Cing, Loki. Mana, cing, boleh dari dua. Menti apa? Déwa. Déwa, tai kita nyuwun sekat kloset. Ajan. Ayo kita cuma tak tahu itu, Bang. Apa? Apa? Ngomong aja. Lajén medali limo. Engké. Padang Sambian, gumi nyén sing nawang Padang Sambian. Pragina liu, seniman liu. Saja. Lajén boné ada gambar né alit-alit deh. Nah. Gong séber. Apa? Gong beser. Beser. Oh, eh? Au. Wong beser. Nih, igal. Neket nu don selo no. Dok aja makan don selo. Jangan capcay makan don selo. Eh, bunga si capcay, dagdag sama dagdag. Noh, nyén ngeliat tadi. Iya. Dadi temuyong begitu. Pemutuan kita pakai kanan-kanan badan temuyokan. Kamu sudah kiat, kamu disebut dengan nama temuyokan. Eh, hati-hati, Bu, nanti mencelep dia ke sebonnya. Luwung ji, mana ji? Langsung itu, eh. Hai, kalau boy. Nah, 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 nah. Nah, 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 nah. Nah, nah. Nah, umah ci ni mani liwat mah ci kangin, nah. Satu ke polon, boy. Nah, liwat di pancing ngomong, kena garo bang, nah. Tapi taluh aja. Tiga lah, boy. Ya. Moni semangat alit-alit ini. Ada. Tiga lagi. Oh, gaénan gamelan dong. Bulan-bulan latihan nih. Wah, kéto suba cai ngatur ayah né. Ada raga dini di jagat Kediri Raja. Layah polon buat. Pang taén. Ya, pesu beguling udah nanda tuh. Yén ci ngigel beru, sing ngamel bungut ya, gamel apa bisi? Bungut apa gamelan? Tuh lengkap mesti ada kenang. Nah, benar. Galan nah, udah kayak gini aja udah digigal gitu. Ya, kita nanya. Jebret gitu. Ini jangan WC-nya nggak isi air. Ini lemah-lemah gitu. Apa uyut sih? Mending ngomong Pura Dalem. Iya, orang Pura Dalem, Pura Dakén gitu ya. Nah, ada semua orang Pura Dalem. Orang Pura Dakén. Apa orang Cibado? Saya orang Pura Dalem. Nyari orang Pura Dakén nyén cang gitu. Bener tuh campak apa nih ngomong Pura Dalem, kita mah Pura Dalem. Entah siapa yang salah, ku tak tahu. Wah, parah nih, parah nih. Ajan ci, ngujang uyut nih ci pura. Ih, nying uyut pura. Uyut nih. Sang orang menghormati pura. Oh, Pura Dalem. Anggal ada Tri Kahyangan, ada Pusa Désa Dalem. Pelinggih Ida Betara Wisnu, Ida Betara Brahma, Ida Betara Siwa. Di Pura Dalem Ida Betara Siwa melinggih pada wangi. Adi tawang. Ih, ditu buku menyatakan, coy. Oh, buku nggak pura pidan. Ih, sudah bang. Lu begenep satuan ci bin Pura Dalem. Eh, dija-dija sekali madan buku menyatakan bahwa Pura Dalem itu adalah pelinggih Ida Betara Siwa. Oh, dalem apa nih? Di dalam. Dalam buku. Ada dalam kayangan, ada dalam buku, dalam buku maksudnya. Buku dalam apa nih? Dalam buku. Ya kan baca buku. Ada di pacang kéné bin puané magenep liang jak. Apa bilang? Wadah lembu. Pesenang apa ci banten semua Sutini ya? Ya, jang, lah masih timbal kéné. Engkén. Dari Jawa. Engkén. Melalui keluar negeri aja. Hijau. Ceko. Bejo. Saya Ceko ini Niko Maria deh ini. Jang, bisa ngomong gitu. Nah, kalau Pura Dalem dah awak ke banci. Pura Dalem dah besik yang patuh. Saya sini kok berada di dalam. Ih. Saya kok. Sing. Wah, sudah di mangku 12. Dia sombong jadi lemong nih. Menci bisa orang Pura Dalem. Eh, Pura Dalem ini udah Betara Siwa. Tapi sing ada lemong yang lemong Betara dah aja mah jadi lemong. Sama takon. Engkén. Cidane apa Sing. Di pura cidane. Sing. Wah, suwun makamu suwun. Semeton sareng sami niki curhat antara dua mangku nggih. Ternyata masih memperdebatkan adakah Betara tampak atau tidak tampak. Ini yang terjadi fenomenanya sekarang. Entah siapa yang salah, kita tahu. Bisa nawang siapa bungut, Cik? Ini lu bercanda nih, silakan. Siap, Cik. Nah, coba lu. Nah, ini cuma sombong. Ini balik-balik bumi zaman jani pada wang. Sok nawang Betara, nawang linggih Betara. Aja. Kita tidak ada bawa Betara. Aja. Dah, coba jadi lemong. Jangan asal bawa dalam di pura, tepuk jangan. Dija Betara, eh. Men ibi ci di Pura Dalem ci jeng igal. Di cang lagi kan lo narang. Apa orang pada sini? Pada sana orang kita kan, nggih. Kita nanti sami nunas mana melinggih sandongan. Di Ida Betara. Tepuk Betara nih. Oh, tepuk ci. Oh. Anak cang masih yang tuh kira-kira. Itulah hebat nak Bali, nak hebat nak Bali itu bisa mempersonifikasikan Tuhan. Makanya ada personal God and impersonal God. Bisa diwujudkan dan tidak terwujud. Oh. Agama di Bali itu paling sakti, nak India orang Acintya tak terpikirkan, nak Bali bisa lemen bloger nggak Acintya. Tuh di Simpang Suramat gede Acintya tuh. Oh, ngidang kau? Ngidang, makanya nak Bali tuh hebat. Nih, gini. Siap. Oh. Dia ketemu jalan nanti ngidam. Sipit. Sipit. Kirain ngidam kamu kiap. Oh iya, gitu-gitu semalu tuh, Poci. Iya, nah, lo? Lajin, Manji. Jadi siap? Nah, karena cang sing nawang, tinggal itu ibadah. Tadi pada cang sing nawang ngomong kan memberikan fakta yang salah. Iya, agama udah belum, ngomong udah wajib. Cang sing ngomong agama, weh. Iya. Jalan, anjing. Ci berbuat, ci. Agama ngomong, ci. Nah, agama orang ci berbuat, berjalan, anjing. Hah? Boya kéto, udah uyut ci agama, weh. Uyut ci, apa buat ci agama. Kadang banyak macam persepsi, tak jalan, anjing. Engkén, ci sing setuju. Nah, ada sing orang sing setuju. Ci masalahnya apa? Warung ini dah buka dengan tenang kok. Sing buka kok dengan tenang, jadi malah nge, oh. Sing. Macam-macam. Engkén. Tapi ada nak buka warung di belakangnya, saya ngerti, cang. Itu apa ini? Hah? Masalah. Gue nggak tahu sebenarnya apa. Hah? Makanya orang janji nyatuang agama. Eh, hah? Eh. Hah? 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 Ada nyaman cak itu kemumbul aja. Wah, parah nih, parah. Aduh. Aduh, liak kesasar jangan ini. Liak apa jenglot tuh sebenarnya? Eh, nyén cai apa nyai? Udah. Ada. Kok saya bisa munyi tengil lembong dia? Ya asma, Ji. Silakan untuk para liak untuk memberikan sepatah dua patah kata. Yang bisa jawab dapat sepeda, ya. Sebutkan nama pemangku di Pura Dalem. Hah? Ulang, ulang. Sebutkan nama pemangku di Pura Dalem. Mangku Oblak. Apa lah? Mati juga. Apa ya orang? Nggih. Mangku Oblak, ada ane Mangku Oblak. Langsung munyi. Ada ane madan Mangku Oblak, ane kumis. Mangku di Pura Dalem dia. Dobos palak ci, Per, mokorot pungutnya, Per. Bang, deh, jangan deh. Né mara celuluk lebihan pageh né. Bungkulan cenik nake nguber cang. Ci mara bisa dadi celuluk, dadi rangga ci ka bapak cang. Eh, lajin pengaba pengliakan. Nah. Yén dot iba melajang lian nenget gumi Bali sing ngéngkén. Kéwala kangaba pengliakan nyakit nane sing kapelih, cang arepang. Interview malu liak. Ija muruk nih sebenarnya. Interview cang oleh suud. Oleh suud malu. Ini, ya, ya, ya. Aduh, alo aja mau jadi. Mun daripada lili. Wéh, anu nih, Ci, lihat Parkinson limanya terus gini. Oyong, oyong, ah. Mani hari Senin, getep kukuné. Orang mana sini upacara bendera lu. Nih, lihat soléh. Engkén. Mau baju nyonyo di sisi. Aja, nih. Bisa belajar lihat nih. Lepas itu doh, ayo belajar ya. Cing, sekarang tiga. Nah, nah, nah. Tapi kadang cing ngomong. Tadi sing geli ya, Ci. Biasanya bisa nyonyo, oh, ini, oh, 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 oh. Oh, dija ci nepuk kéto. Jumah liak, jumah kéto, kéto. Ya, hati-hati jani ngomongang kéto, puan cang liwat di daerah apa namanya, Pidada. Iya. Kuntilanak kok itu. Masa? Belum tuh bungut sih. Oke, kan kuntilanak. Kuntilanak gitu. Kenapa? Kenapa disebut kuntilanak? Kenapa? Karena dia suka mengutil-ngutilkan anu anak. Oke. Nah, Ya, ya. Ya, aneh ada kan, ada. Nyén adané? Adané nyén? Serius né, wak matakon né. Lu bisa waé, waé, gitu biasa. Itu biasa, né, ngomong. Adané. Perkenalkan nama gue. Bé, adi dagang kue, mana dilihat dagang kue sih. Gue, gue. Gue. Nah, nah, nah. Apa lu, lu? Nyén, nyén, nyén adané, serius né, nyén adané? Jomblo. Ujung main. Ada Amian né, satuné di Dirah né. Apa, aho, aho. Aho, aho, oke. Dang, dang Amian kalau bahasa ini. Yo, dang, dang Amian. Ya, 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 dang, dang Amian. Apa kita apa? Oh. Nyén ngorin mai. Nah, tahu kan, kan, kan. Nyén ngorin mai. Yes, madolan sisian. Oh, iya kan? Yé, tak nak kau dia. Eh, landot dadi liak, bajin di tengah malu. Umah sing nawang, guru sing nawang. Sini, sini. Tak treble nyonyokmu. Sini, sini, tak treble nyonyokmu. Diam, diam, diam. Coba deh, luung sekali mantulnya apa? Iya. Nek liak prematur, guru tuh sing tawang. Nyén adan guru nyé. Ngudiang nyi mai, ci apa nyi apa kamu. Iya, suka mah. Nih, sesaja nih. Pakai ini lima nih, Ci. Tadi stroke ringan, nyén adan guru, nyén ngorin mai, serius, nyén. Nyén dong. Nyén ngorin mai. Iya. Kene wong iki. Abulan latihan calonarang, dengok ibu nah. Nyén ngorin mai. Yang mula sing lah gaé, dauné oyong boy, nama bepolon boy. Nyén ngorin mai. Woi, woi, cek deh. Misi nengkek bebuan kah besrau kan. Nyén. Nyén dong. Iya, ada cek cek kayak ini nih, alo. Nyén nyulah sisio. Nih, sisio, si tanding mas. Nyén dong. Sing nyén tanding mas. Cek sing dia siap dadi culuk polon boy. Eh. Yang mani maca skrip ada, maca. Cang demen cing spiral. Spiral apa? Ane ngenani media. Viral. Viral tuh. Nih, meme, duh kira-kira kira undur-undur deh bocah. Nah, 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 nah. Gak, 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 gak. Pasang gak? Gak. Gak, iya, gak, apa jujur apa nih? Wah, gak. Gak, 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 gak. Wah. Hah? Alin, alin, bener, alin, alin. Ini alin nih. Ini kayak. Yang ini. Sing segan dulu. Kosannya. Ini, ini, ulang, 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 ulang. Ini, ulang, ulang. Ulang, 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 ulang. Pangkén mau keluar kucing perkosa. Berarti ini muridnya cantik, Mas. Nah, apa ada masalah apa? Apa masalah sih? Ajak, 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 Cang. Ayo sini. Apa, apa? Cantik Mas ada masalah apa? Apa masalahnya? Cangkong kayak gerubuk. Bener, Bang, kayak gerubuk, nang udah kayak gerubuk. Kayak gerubuk udah. Yeh. Wah. Ih. Oh, iya. Ayo, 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 ayo. Ayo. Kalau sing bener sini, ini sing tambah. Yang sing bener nyawa, sing dadi bangun. Balik, ayo, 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 ayo. Selekontong emas buat aeng ngai teluluk patah tulang. Buat aeng peno, buat. Patah tulang, buat ada dua. Ah. Beling telu. Oh. Em, balik. Cang mengelah panak teluluk. Ah. Mirip jak cang jenengné. Masuk ke rumah I Gedé, betaén masih. Bener, Yin? Di rumah sakit tuh I Gedé itu. IGD. IGD. Ada cang. Ah, mani masuk ruang jenazah, ruang ijazah. Nen, nyén ngorin mai, tanteng mas ngorin mai. Orang yang gerubuk kita. Wah, yang gerubuk, nah ada masalah apa? Apa masalahnya? Ujang gumin cang yang gerubuk. Wih, oyong, aja ngorong, oyong. Oke. Nah. Apa? Terus sing bener benjingane, koplar iki kebanyakan, Cang, eh. Ken. Hah? Eh? Oh. Ken. Apa? Ken, ore. Yo. Yo, nyen. Yang ada. Oh, berarti né celuluk nyasar. Nyasar. Iya, celuluk nyasar, sina sing ada guru né. Hah? Jak perkosa. Ya, tenang, tenang, tenang. malu ki ya kéné nyebongé baang nang agih. Nang ngoyong malu, ci muka celana ci dadi ponakan kakek Sugiono nih. Ya, ya, ya. Jok, jok, ah, jok. Jangan lihat kayu. Pang, pang, ten. Balang batu suluh. Wah, né maro pas. Liwat kita wani. Es, es. Es, kita, kita. Ah, ah. Mai, mai. Sing, sing, cang nyoba kéné. Cang, cang nyoba. Nyak mamunyi ci, nyak ci. Nyak ya mamunyi, nyak ci. Eh, coba mai, coba mai. Nyak mamunyi ci, nyak mamunyi. Ini nya, pang ada viral ké manis semengan. Adi ngigel Wirayuda jak dua ni. Kamu kena, kamu kena. Eh, misi. Tangan kosong, jangan. Misi ulet, misi ulet, misi ulet ini nih. Nah, aku orang ini. Langsung, langsung jebol jitnya. Sinah pén puan nyai kena penyakit DB. Apa tuh? Dubur berdarah. Kok tahu aja? Jani orang jak gurun nyi, yén nyi dot menyiang gumi Kediri, adéna. Nah. Banyak enu satya ke gumi né. Alé. Ada kija. Nyén guru né. Orén guru nyi bila perlu kan kepala sekolah nyi orén. Ah, di sini aku caplukan dulu. Tunggu pembalasanku. Wéh, orén guru nyi. Nyonyok nyi mimpas. Tapi baik nih dia. Kalau diapun gini. Itu sadis itu. Jadi ini cara benyah bumi ini gelah mas liuran. Cocok. Yé, lintong, lintong, lintong. Yang mau disuwun. Yé, adi bungut itu medongsit. Gong. Eh, jumah dah ada penabuh kéné bin puan. Nah, nah. Kenapa mangku? Baik, jalan, panggil dari Gusti Patih. Ayo. Ini baru mati ya. Oh, ini. Oh, Ratu Palungguh Gusti Patih durus medal Palungguh Ratu. Niki titiang parekan mangko tinggal sampun nyantos minakadi sapamargan Gusti Patih.